Bayangkan berada di tengah hamparan pasir yang luas dan tiba-tiba terdengar suara aneh, suara nano, seperti alunan musik rendah, gema getaran, atau bahkan desisan misterius yang menggetarkan udara. Fenomena ini dikenal sebagai Bukit Pasir Bernyanyi, sebuah keajaiban alam yang memikat banyak orang dan memicu rasa ingin tahu. Fenomena unik ini terjadi di beberapa gurun seperti Gurun Badaenjaran di Tiongkok, Gurun Namib di Afrika, dan Gurun Sahara. Apa yang sebenarnya menyebabkan suara-suara tersebut? Ketika butir-butir pasir bergerak serempak, biasanya dipicu oleh angin kencang atau seseorang yang meluncur di atas permukaan bukit pasir. Gesekan antar butir pasir menghasilkan getaran. Getaran ini kemudian memicu resonansi yang memperkuat suara hingga terdengar seperti nyanyian, dentuman drum, atau bahkan suara gemuruh yang misterius. Durasi suara bisa berlangsung dari beberapa detik hingga menit, tergantung pada ukuran butir pasir, tingkat kelembapan, dan kemiringan bukit pasir. Para ilmuwan menemukan bahwa butiran pasir yang sangat bulat dan bersih adalah kunci utama untuk menghasilkan suara khas ini. Menariknya, setiap bukit pasir memiliki nada dan karakter suara yang berbeda, seolah-olah menjadi instrumen musik raksasa yang dimainkan oleh angin dan waktu. Fenomena ini bukan hanya keindahan suara, tetapi juga contoh luar biasa bagaimana interaksi sederhana antara butir pasir dan angin dapat mencipta harmoni yang memukau.